Penyebab batuk si kecil susah reda yang jarang diketahui. Kebanyakan orang tua mengira batuk si kecil disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri, alergi atau iritasi. Padahal, amandel bengkak juga bikin batuk susah reda. Amandel yang membengkak bisa menyentuh struktur lain di tenggorokan. Ini bisa merangsang reseptor batuk secara terus-menerus meskipun infeksi awal udah lewat. Jadinya, batuk susah reda deh. Kalau udah begini, si kecil harus mulai minum madu gomandel 3 kali sehari sebanyak 1-2 sendok makan. Soalnya, madu gomandel bisa membantu meredakan bengkak amandel dan batuk. Yuk buruan beli madu gomandel di sini.